Jutsikpo lapen laso apor abudeng itum chetong si ladak si kadokave ta ning oi-elo pusi itum ahin pen ke ning theponpo. Lapen pini dak kachetong rong asar, lapen dak song along klembangpo klembangpi, jisu ningsu, asibang phat, akhangsi nangtum aphan chinghon, lapen kachetong akardom pajiriklo, kardom. Si lamjai je aphrang neli ahin pen prapjin pen kapachini aphan bor-iponpo. Si akhangsi, alangli abangke akehai Albert Rongpi lo. Lapen adunthu abangke alangli dak Sarupathar pen jo. Alangpu akehai Elvin Teron, alangli abangke Rongkhang pen. Lapen lapu abangke akehai, alangli abangke Amri pen. Alangli abangke akehai Akash Kro lo, alangli ke Chinthong pen. Alangli abangke Tirkim Tisso, lake nelitum rong isi lo, dak Tirkim Tisso pen lo. Alangli abangke akehai Chigon Dera, alangli ke Amreng pen. Oh, hapu dolang, akehai Habe Ingti, alangli ke Hok Hoksong pen lo. Oh, kardom dei. Oh, Rangamati pen bidang si hai. Mati neli lam kethan un boji puto kalilo, ahokpet ke neli ok ta rengdunlo. Tuve porphai kethom ra chitim anlo me kejang. Amat anke tudap tang ke tutup tulo, amat anke non purming mang nok lo. Si nangtum paling unjini lasi itum pini lang, lasi lam kethan than chom pura nangtum ning oi iphan chim chim. Lam athe ne chonche po parke. Lasi the non laso kachesong aphuthak kethan kangtung ke lahelo. Pirthe along ke kachesong pulo tangte hala lo tik la chunche tik kor beng un nangpo. Klem-olo ke jo sita chunche lo ke jo pu abang kali daning. Longle tik, chunche tik, plengple tik abangke la-ot thep nangpo. Kopima ke kenangji. Epran ma, ibi ma, ithik ma, kopima kenang tu der nangpo sita laso kenang tu nangpo. Lasi non do or die pu ta lalo. Itum keklem pen pachun der nangpo kali pulo tangte chijohong lok nangpo. Kevir chonghong lok nangpo. Non ke itum doklip pulo tangte lake kevir kechonghong lo ke mati di. Kevir kechonghong lo. Arnivang si longle kekon. Arnivang si longle kekon, arnivang si ilitum anvan ke kekon. Boreng apa saya sakuri ta arnivang si kekon ke mati. Lapen contract akethe kethe ta itum arideng pen ke arnivang si dambom lo. Lasonsi dak kithi kulat kedo-an ta ilitum ke avepin lo. Methang amuluk ke avepin lo. Ha, Sukhanjan, lapen lapu Bokajan, lapen Khatkhati, Lahorijan, lapen pu